Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin. Esselamu aleyküm sayğılı ve muhterem cemaat. Hayırlı cumalar olsun. Allahu Teala binlerden şükürler olsun. Bizleri bu cumaya da yetkizdi. Demek ki ömrümüz daa var eken. İnşallah endi ümüt eteyik ki, bir dahaki cumaya da Allah Teala yeştirsin. E, daima Allahtan hayırlı şeyler, hayırlı ömürler, rızıq, bereket istemek kerek. Allahu Tealanıñ nimetleri çoq. Bu dünya hayatında qolay günler de oluy, qıyın günler de oluy, ağır günler de olacaq. İşte bu dünya imtihan. Er şey güzel, iç bir qıyıncılıq olmasaydı, endi cennet olurdı. Onıñ içün azçıq cennetten farqlı olmaq kerek. Azçıq qıyıncılıqlar olacaq, zorluqlar olacaq. Böyleliknen insan cenneti maqsadına qoyacaq ve cennetke tırışacaq. O yana varsam raat eterim, bu sıqıntılar, dertler olmaycaq dep. Onıñ içün bazı vaqıtte insannıñ qorantasında, bazı vaqıtte cemiyette, insanlar arasında, şahsiy meselelerde er türlü sıqıntılar, problemalar çıqa bile. Amma insanda bir sıfat var ki, insan unutqan bir varlıq, unuta. 20 yıl evvelsi, on yıl evvelsi olğan çoqusı meselelerni azçıq unutasıñ da, raatlaysıñ. Amma eger unutmasa insan başın dayanamaz edi, o baş köter, o dertlernen, o şeylernen dayanıp olamaz edi. Yahşı Allahu Teala bazı şeylerni unuttıra insana. Ya da unutmasa da insan o tazeligini qaybete, o dertiñ, o ağırlığı, o ağır zamanlarıñ tazeligi azaya azçıq, böyle qıyıncılığı azala ve insan endi o qadar çoq qasevetlenmey. Ebet, ardından başqa bir dertler çıqa, insan daima, nasıl ki, misal, bu adamlar çapqanda böyle musabaqa olğanda öglerine böyle manialar qoyalar, e, böyle baryerler, birisini çapa, bir daa, soñ bir daa çıqa, bir desin keçe, bir daa çıqa. Amma onıñ soñu bar. Birinci kese cennettir. İşte şeytan da bu dünyada insana çeşit türlü manialar qoya böyle. İnsan ay bunı keçtim dey, ay bir qolaylıq, bir dane daa keçe, qolaylıq. Soñ baqa köre, belki soñki mania çıqtı, insan dey, bularnıñ ğaliba soñu yoqtır dep, endi orada özüni taşlay, bıraqa ve qaybete imtihan. Onıñ içün daima Allah Tealâdan yardım istemek kerek, Allaha yalvarmaq kerek. Bugün de inşallah men sizlere bizim dinimizde evlilik ve nikâh aqqında bazı bir inceliklerni añlatmaq isteyim. Nikâh nedir? Nikâh, dinimizge köre, evlenmesi yasaq olmağan erkeknen qadınıñ añlaşmasıdır. Yani bir erkeknen bir qadın evlenmesi yasaq olmağan eki kişiniñ añlaşması. Doğmuş erkeknen qadın olmaz. Evlenme, evlenme, evlenmelerine ruhsat berilgen eki kişi añlaşa. Ve bunıñ adı nikâh dep sayıla bizim dinimizde. İslâm dini boyunca, İslâm dini hayatnıñ, yaşayışnıñ bütün sahalarını, bütün etrafını sarıp alğan. Er tarafta İslâm dini bizge çıqış yolu köstergen, ne yerde nasıl areket etecegimizni. İşte insanıñ yaşağanda, ömründe eñ çoq aqıldan qalğan şeylerden bir tanesi de bu evliliktir. Evlilik vaqtı. Bunı çoqusı insanlar unutmaz. Çoq şeyler unutur, amma evliligi unutmaz. Bu evlilik Allahu Tealânıñ emridir. Adem peyğambernen Havva anamızdan qalıp kelgen bir adisedir, vaqiadır. Adem peyğambernen Havva anamız evlendi, olardan insanlar çoğardı. Allahu Teala Quran-ı Kerim bir ayetinde ve halaknakum azvaca dep buyura. Biz sizlerni çift-çift yarattıq, yani erkeknen ve qadından yarattıq, çoğarmañız içün dep buyura. Bu sebepten. Evlenmek insanıñ tabiatında olğan bir şey. Aşamaq, içmek, yuqlamaq, oturmaq nasıl insanğa, insanıñ tabiatında olğan bir şey ise, vaqtı kelgende evlenmek de insanıñ tabiatında olğan bir şeydir. Evlenmemek insanıñ tabiatına, fıtratına, yaratılışına ters bir şeydir, eger insan evlenmese. Allahu Teala erkegi erkek yarattı, qadını qadın yarattı. Er kese özüniñ sıfatlarını berdi. Bu da neni köstere? İnsanlar bir tek başına degil de, qarşılıqlı añlaşıp, erkeknen, qadınnen beraber olıp yaşarlar ve çoqarırlar demektir. Yüce Alla Quran-ı Kerimde nikâh aqqında, evlilik aqqında böyle buyura, Raatlañız dep, raatlañız dep, siziñ içün olar, Allahu Teala siziñ içün ömür arqadaşları berdi, dey, ve arañızda sevgini peyda ettirdi. İşte bu da Allah'ın varlığınıñ bir delili, yani isbatı. Baqıñ, Allahu Teala erkeknen qadını yarattı, aralarında sevgi peyda ettirdi. Sevgi peyda oldı aralarında. Bu sevgini beren kim? Allah'tır. İşte, Allah da Quranda böyle buyura, O sizlerni yaratıp, bir-biriñiz içün yaratıp, aranıñızda sevgini peyda ettirgeni, arañızda sevgi olğanı, Onıñ varlığına bir delildir, dep buyura. Bir isbat, bir dokazatelstvo. Demek ki, öz-özünden peyda olmay erkekniñ qadın arasında. Allahu Teala bunı yarata ve bu sevgi peyda ola. Sevginiñ çeşit türlü soyu bardır. Ana sevgisi, baba sevgisi, qardaş sevgisi, insan sevgisi, apay-aqay sevgisi, baylıq sevgisi, er türlü sevgi bardır. Amma epsiniñ arasında farq bardır. Epsinde, epsinde Allah Teala yaratqan ve epsinde de bir delil bar Allahnıñ varlığına ve birliğine. İşte bu ayette siziñ raatlanmañız içün ömür boyu raatlanmañız içün. Çünki insan baqıñız, evlenmese raat olmaz. Apay-aqay bir-biriniñ meselesini añlağanı qadar, bir-birini diñlegeni qadar, bir-birine yardımcı olğanı qadar başqa insanlar bu qadar bir-birine yardımcı olıp olamaz. Bunı özümiz de ömürde, hayatta köremiz. Bunıñ içün Allahu Teala dey, raatlañız dep, Kene insanlar içerisinden sizge ömür arqadaşları berdik, dey. Qadınlarğa erkekler berdi, erkeklerge qadınlar berdi. Ve arañızda sevgini bar ettim, dey. Bu da Allanıñ varlığınıñ delilleri, yani isbatı. Şübhesiz, bunda düşüngen bir toplum içün ibretler bardır. Düşüngen insanlar içün bir ibret bardır. Sayğılı cemaat, Allahu Teala bizlerge aqıl-fikir bergen. Bu aqıl-fikirni insan kerekli yolda qullansa, Angi sebepnen verildi, o o yolda qullansa, insan eñ şerefli varlıq ola, Allahu Tealânıñ eñ sevgili varlığı ola. Aqıl insanğa ne içün verildi? Aqıl insanğa Allahu Tealânıñ varlığını ve birligini añlamaq, añlağan soñ da onı tüşünip, Allağa keregi kibi qullıq yapmaq içün verildi. Aqıl insanğa aynecilik yapmaq içün berilmedi. Aqıl insanğa hırsızlıq yapmaq içün berilmedi. Başqa insanlarnı aldatmaq içün berilmedi. Hayırlı yolda, güzel yolda qullanmaq içün berildi. İşte Allahu Teala da burada dey, eger düşünseñiz, bunda pek çoq ibret vardır, dep buyura. Sayğılı cemaat, etrafımıza baqqanda bizler Bahtlı qorantalar körgende, böyle apay, aqay, bahtlı qorantalar körgende insanıñ içi böyle açıla, sevine, ne qadar güzel, begene. Amma böyle bahtsız qorantalar, dağılacaq ya da dağıldı, apay bir tarafta, aqay bir tarafta, bala-çağa bir tarafta, böyle qorantalar körgende de insan kederlene. Çünki Allahnıñ emrinen, nikâhnen evlengen eki kişi şeytannıñ arağa qarışmasınen qoranta dağıla. Şeytan da eñ çoq apay-aqay arasına qarışa. Eñ sevgen işi şeytannıñ, apay, aqay arasını bozmaq, qarıştırmaq, qorantanı dağıtmaq. Apay, aqay arasını bozmaq içün şeytan er türlü sebepni, vesileni qullana. Bala-çağanı bile qullana şeytan. Çünki qoranta bozulması demek bu, böyle qolay bir şey degil. Allahu Tealânıñ arşı, yani eñ büyük yaratqan şeyi, arşı, qorantanıñ parçalamasınen o qaltıray. O arş degen şey qaltıray. O qadar Allahu Tealânıñ istemegen bir şeyi bu, qorantalarnıñ dağılğanı, parçalanğanı. Şeytan daima aqayğa da kelip vesveseler bere, apayğa da kelip vesveseler bere, o saña bunı ayttı, bu saña bunı ayttı, o saña böyle yaptı, bu saña böyle yaptı dep. Ve neticede laftan başlağan şey ayrılıqqa qadar bara. Amma biz, musulman olaraq, daima bunı bilmek kerekik, unutmamaq kerekik ki, şeytanıñ vazifesi bu, parçalamaq, dağıtmaq. Musulman insan bunı bilip turıp, şeytanıñ yipiniñ arqasından kitmez. Daima şeytandan Allağa sığınır ve qorantasını qorçalamaq içün er şeyni yapar. Elbette, apay-aqaynıñ bir arağa kelmesi İslâm dini boyunca tek nikâhnen mümkün. Nikâhsız apaynen aqay bir arağa kelmesi haramdır bizim dinimizde. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Lâ taqrabu-z-zina dep buyura. Zinağa yaqınlaşmañız. Zina yapmañız demey, zinağa yaqınlaşmañız. Zinağa yaqınlaştıracaq, zinağa alıp varacaq bütün yollarnı da İslâm dini yasaq ete. Bu sebepten apaynen yaşlar, namzetler, kelin ve kiyev olacaq kişiler nikâhsız bir arada olmazlar. Bire-bir, tek başına qalmaq doğru degildir. Amma ne yazıq bizim vaziyetimiz böyle erkeknen qız yıllar boyu körüşe, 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 evlenmege bir kün qalğanda bir nikâhnı yapa ala ve böyleliknen nikâhtan keçtik dey. Bütün şeyler oldı, keçti. Ne qadar qorantalar oldı. Böyle nikâhqa qadar varmayıp ayrıldılar. Kelin-kiyev arasında neler-neler oldı. İslâm dini bunı yasaq etken. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde erkeknen qadınnıñ evlenmeden evvel bir-birlerini körgenlerini istey. Bir keresinde bir sahabe, Ya Resulallah, men felânca qadınnen evlenmek isteyim, degende, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi ki, Sen onı barıp kördiñmi? Yoq, körmedim. Öyleyse barıp kör, dey. Erkeknen qadın evlenmeden ögüne, evlenmeden evvel bir-birini körmek kerek, bir-birinen tanışmaq kerek, bir-biriniñ soy-soplarını tanımaq kerek. Bir-birleriniñ fikirlerini bilmek kerek, ögrenmek kerek. Oña köre kelişse, evlenmek kerek. Çünki evlilik böyle qolay bir şey degildir. Bugün evlendiñ, yarın ayırıldıñ. Bu, Allahu Tealânıñ istemegen bir mubahıdır bu. Elbet, ayırılmaq vardır, amma Allahu Tealânıñ istemegen şeyidir bu ayırılmaq. Onıñ içün diqqatlı olmaq kerek, qoranta qurğanda. Şimdi bazıları da bar, ebet, tüşüne, şimdi qoranta qursam, dey, çoq diqqatlı olmaq kerek ve böyleliknen qoranta qurmağa da qorqa ve evlenmeyip qala. Birisi qolay qura, birisi quramayıp da qartlaşa. Bunıñ orta yolunı tutturmaq kerek. Bizim dinimizge köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura, Qadın dört şey içün nikâhlanır, dey. Dört şeyden dolayı qadını almaq mümkün. Yani bir erkek bir qadınnıñ qadına özüne nikâhlamaq istegende dört şeyden sebep nikâh ala bile. Birincisi, ya bay olduğı içün onı onınen evlenmek isteydir, ya dülber olğanı içün onınen evlenmek isteydir. Ya soy-sop, aqrabaları böyle namlı, büyük aile, büyük qoranta böyle şerefli qoranta olğanı içün evlenmek isteydir, ya da eñ soñuncısı dini içün. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, bularnıñ içerinden sizler dini içün, dini içün evleniñiz, yani saylağanda, bir qıznı saylağanda, dindarlığı sebebinen saylañız, dey. Böyle dülberligi içün degil, ya da baylığı içün degil, soy-sopları çoq, büyük, böyle tanınmış, namlı qoranta olğanı içün degil, dindarlığını saylañız, eñ birinci dindarlığına baqıñız, dey. Eger dindarlığına baqsañız, raatlan, raat etersiñiz, dey, raatlanırsıñız, dey. Bunıñ içün böyle sayğılı cemaat. Baqıñız, bazı vaqıtta insanlar evlene, dülberligine aldanıp evlene. Dülberligine aldanıp evlene, soñra bala-çağa ola, erkek istey, bala yaşağanda namaz ögrensin, oraza tutsın, temiz olsun, musulmanca yaşasın. Amma apayı dinden uzaq olğanı içün o qarşı çıqa bile. Onıñ içün eñ birinci saylağanda bir erkek, o bir evlenecek bir qıznı saylağanda eñ birinci baqmaq kerek olğan şey, bu dindarlığı olmaq kerek. Çünki dindarlığı sebebinen evlense, bütün meselelerni çezgen ola. Endi o bile ki, o ana, olacaq ana oña haram olğan şey aşatmaz. O bile ki, endi o olacaq ana onı musulmanca, islâmğa köre terbiye eter. Amma baqasıñ ki, bazı vaqıtte evlene, amma apayı istemey musulmanca balanıñ öskenini, musulmanca yaşağanını, elâl aşağanını, elâl yoldan yürgenini. Amma qoca tırışa ve ekisi de eki tarafa çeke. Böyleliknen qorantada bahtlılıq olmay. Birisi böyle olacaq dey, birisi böyle olacaq dey. Fikirleri başqa-başqa. Bu sebepten eñ birinci dindarlığı. Elbette, bir qadında em dindarlıq olmaq mümkün, em dülberlik olmaq mümkün, em zenginlik olmaq mümkün, soy-sopu da, episi olmaq mümkün bir qadında. Amma eñ birinci bir erkek diqqat etecek şey dindarlığı. Bu tek yeni evlengenler içün degil. Qart, qart insan da bar evlengen. Ya da orta yaş olıp da evlenmek istegen insanlar da bar. Onlar da eñ birinci baqacaq şey dindarlıq olmaq kerek qadında. Quran-ı Kerimde Allahu Teala bir ayette böyle buyura, sayğılı cemaat. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ankihul ayama minkum ve's-salihine min ibadikum ve imaikum in yekunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi vallahu vasiun alim. Siziñ içiñizden böyle qullarnı, ırğatlarnı, evlenip olamağan ırğatlarnı ya da salih qullarnı ya da qadın cariyelerini evlendiriñ, dep buyura Allahu Teala. Olarnı evlendiriñ, eger olar küçleri olmasa, olarnı evlendiriñ. Maddiy taraftan, yani para taraftan küçü olğanlar olarnı evlendirsin. Em evlendirmek degende burada tek para taraftan, ev tarafından degil, tanıştırmaq, eki yaşnı tanıştırmaq, erkeknen qıznı tanıştırıp, Sebepçi olmaq, vesile olmaq, olarnı evlendiriñ, dey. İn yekûnû fuqara, eger onlar fuqare olsalar, yuğnihimullahu min fadlih, Allahu Teala olarnı ev zenginleştirir, dey. Bazı vaqıtta yaşlar evlenmeden evvel tüşüne, Menim evim yoq, arabam yoq, işte mebelim yoq, o yoq, bu yoq ve evlenmey. E, bir baqasıñ ki, 30 yaş soñ, 40 yaş, 50 yaş oldı, evlenmeyip qaldı. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evliligine baqsañız, ne qadar qolaymış. Hazreti Fatımayı evlendirgende böyle bir parça bez, bir dene böyle ne, bir savusçıq böyle berip evlendirdi Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle qolay, evlilik qolaylıqtır. Qıyıncılıq degildir, zorlaştırmağa, ağırlaştırmağa kerekmey evlilikni. Evlilikniñ şartları bardır, o şartlar yerine keldimi, evlendirmek kerek. Allahu Teala olarğa yolnı açar, Allahu Teala qolaylaştırır yaşlarğa. Bu sebepten baqmağa, aşamağa, aç qalmayacaq qadar insannıñ küçü barmı, o evlenmek kerek. İçlerinden evlenip olamağan yaşlarğa Peyğamberimiz ne dey? Eger yaşlar olsa evlenip olamağan, çeşit türlü sebepten, işte nasıl, belkim lâyığını tapıp olamadı ya da başqa sebepler bar, olar oraza tutsun, dey Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünki oraza insanıñ bu isteklerini, zinağa alıp varacaq isteklerini qırar, yoq eter, oraza tutsa. Bu sebepten onıñ da çıqış yolu bar. İnsan eger evlenip olamaysa, olamasa, olar oraza tutmaq kerek. Öyleliknen o, özüniñ isteklerini qırğan olur. Sayğılı cemaat! Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemiñ evlilik aqqında pek çoq hadisleri vardır. Meselâ, o hadislerden birisi böyledir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, Dünya bir faydalanma yeridir, dey, faydalanma yeri. Elbette, dünyada insan pek çoq şeyden faydalana, avadan, dünyanıñ bütün varlıqlarından faydalana. Amma dünyada faydalanılacaq eñ hayırlı şey de saliha, yani böyle doğru musulman olğan qadındır, dep buyura Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sebepten insan qadından faydalana, amma faydalana degende tek bir mal kibi degil de, bir alıp satılğan bir mal kibi degil de, onı Allahtan bir emanet olaraq aldığını iç bir vaqıt unutmamaq kerek. Çünki insan nikâh qıyılğanda, söz bergende, orada Allah rizası içün men qabul ettim, dey. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem veda hacında, soñki vedalaşqanda yani sahabelerinen, o dedi ki, Qadınlar mevzusında Allahtan qorquñız, dedi. Qadınlar mevzusında, çünki olarnı siz Allahtan emanet aldıñız, dey. Olarıñ aqqına diqqat etiñiz, dey. Olarıñ aqqına kirmeñiz. Qadınıñ aqqı bardır erkeklerniñ üstünde, erkekniñ de haqqı bardır qadınlarnıñ üstünde. Şimdi erkek ne borçlu qadınğa? Erkek, hadiste de Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, aşağan şeyinden aşatacaq, kiyindirgen şeyinden kiyindirecek. İslâmiyet gelmeden evvel qadınlar insan yerine qoyulmay edi. İslâmiyet kelgen soñ, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemniñ hayatından insanlar kördi ki, qadın şerefli bir varlıq eken. Qadından, qızdan qadın, qadından ana, cennette analarnıñ ayaqlarınıñ tibinde. Ve Peyğamberimiz hayatı boyunca iç bir kere apaylarınıñ canını ağırtmağan, iç bir kere olarğa bir yamanlıq yapmağan. Bu da bize güzel bir örnek. Ve onı yaşayaraq Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bize kösterdi. Peyğamberimiz evlengen. Bazı sahabeler evlenmek istemegende, degenler ki, bazıları, men bütün ömür namaz qılacam. Bazıları degen, men bütün ömür boyu oraza tutacam. Bazıları degen, men özümi ibadetke berecem. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi ki, Size ne oluy? Niçün böyle deysiz? Niçün böyle yapasız? Allahtan eñ çoq qorqqan içiñizde menim. Siziñ içiñizde Allahtan eñ çoq qorqqan menim. Amma men em namaz qılarım, yeri kelgende namazımı qılarım, yeri kelgende yuqlarım. Bazı vaqıtta oraza tutarım, bazı vaqıtta oraza tutmam. Qadınlarnen de evlenirim. İşte kim menim sünnetimden sırtını çevirse, o menden degildir, dey. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Allahtan eñ çoq qorqqan insan edi. Amma o da kene insan olğanı içün. O da evlendi. Onıñ da bala-çağası oldı. O da yuqlay edi, o da raatlana edi. Şimdi men daa da çoq ibadet etip ta, demek ki, daa da çoq Allahtan qorqacam demek, bu doğru degil. İnsan beş vaqıt namazlarını qılsa, orazalarını tutsa, Allahnıñ emirlerini yerine ketirse, o insannıñ qoranta içün yapqan bütün şeyleri de ibadet sayıla. Eñ güzel sadaqa, eñ güzel hayırlı iş qorantası içün yapqan şeydir bir insan. Bu sebepten insan evlenmege tırışmaq kerek. Etrafımızda olğan büyüklerimiz de yaşlarımıznı, boydaqlarımıznı evlendirmege kerek. Nikâhın, nikâh aqqında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, baqıñız, bizim nikâh merasimleri, misal, camilerde qılınğanıñ da bir sebebi bar. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, Nikâhnı ilân etiñiz. Nikâh saqlı, gizli olmaz. Eger bir-eki adam bir arağa kelip, Kel, nikâhnı qıyayıq da, kimse eşitmesin, ne yapmasın, utanayım, bilmem ne, böyle nikâh olmaz. Nikâh açıq olmaq kerek. Çünki Peyğamberimiz nikâhnı ilân etiñ dey. Bizdeki bu toy merasimleri işte, aslında, o nikâhnıñ ilânı sayılır. Baqıñ, evleneler dep, ilândır o. Şaatlarnıñ olğanı da bir ilân, nikâhnıñ ilân etilgeni sayıla. Bu sebepten nikâhlar saqlı, gizli olmaz. Peyğamberimiz ayta, A'linû hâzen-nikâh, bu nikâhnı ilân etiñiz. Onı camilerimizde yapıñız, dey. Bu, Peyğamberimiz böyle tavsiye ete, eger cami olsa, nikâhnı camilerimizde yapıñız, dey. Onıñ üstüne de def çalıñız, dey. Def, böyle bir def çala, çalına. Yani böyle nikâhnı böyle yapıp ilân etiñiz, demek istey. İşte, körgenimiz kibi, bizim camilerde qıyılğan nikâhlar buradan kele. Elbette ki, nikâh bu, qorantanıñ qurulmasına birinci adımdır, sayğılı cemaat. Birinci adım. Bu Allahnıñ emridir. Amma ne yazıq ki, bizlerde yaz ayı keldimi, kene molla efendiniñ ya da imam efendiniñ yanına dey, biz dey, başta bir nikâh qıyayıq, sonra biz ZAGSa varayıq, çünki ZAGSa varğan soñ orada Şampanskiy içeler, ondan soñ kelip olamay camige nikâha. Onıñ içün başta nikâh qıyayıq, soñ biz barıp ZAGSe barmaqçı. Sayğılı cemaat, biz elhamdülillah musulman. Allahu Teala bizleri musulman olaraq yarattı. Allahu Teala bir şey yasaq etken olsa, o er yerde yasaqtır. Nikâh, bu Allahnıñ emri. Bunsız İç bir qoranta qurulmaz. ZAGStan daa emiyetli nikâhtır. Nikâhnıñ şartları bar. Eger bir insan nikâhtan soñ barıp daa orada içki içe olsa, şey yapa olsa, bilsin ki, balaban bir günah qazana. Bazı vaqıtlarda hayırlaylar bir-birlerini içkinen. Alla böyle yapsın, böyle yapsın dep, toylarında, şeylerinde. Sen Allahnıñ emrini yapaysıñ. Evlenesiñ. Ana-baba öz balasını evlendire. Soñki vazifesini yapa. Bunı yapqanda hayırlı yolnen, dualarnen, güzelliknen ozğarmaq yerine ne yapa? Allahu Taalanıñ haram etken şeylerinen o sofralarını donata. Ve öz balasını o, öz ellerinen ateşke ata. Bu bizim medeniyetimizde olğan bir şey degildir. Bizim dinimizde olğan bir şey degildir. Bizim dinimizde er bir işimizni yapqanda bizler dinimizin penceresinden baqmaq kerek. Dinimiz bu işke nasıl baqa? Dinimizge köre nasıl daa doğru olur? Bir müslüman bunı yapmaq kerek. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizlerge nasıl köstergen, nasıl añlatqan, sahabeler nasıl evlengen? Olar evlengen vaqıtte mehir berecek şey bile tapıp olamağan bazı vaqıtlarda, mehir. Mehir bu, bilesiz, bir erkek, kiyev, evlengende qızğa bir bahşış bere. Özüni qorçalayıp, namusını qorçalayıp, onıñ içün beklegeni içün bu bahşış bere erkek taraf. Sahabeler vaqtında bu mehirni, bu bahşışnı berecek qadar bir paraları bile ya da bir malı bile olmağan. Meselâ, Hazreti Fatımanı Hazreti Alinen evlendirgende Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Alige sorağan, mehir olaraq ne bereceksiñ? Bir şeyi yoq. Ondan soñra işte bu nesil üstündeki bu zırh degen, yani bu oqlardan qorçalağan bu kiyimini, şeyini, bronjilet işte o vaqıtki, onı berip mehir olaraq onınen evlengen. Yani böyle, öyle vaqitlerde yaşağanlar. Bazı vaqıtte bir demir yüzük bile berip evlengenler, mehir olaraq. Zorlaştırmamaq içün. Amma, elbette ki, qolaylaştırıp, elâl yolnen evlengenler. Ve güzel nesiller olğan, güzel cemiyetler olğan. Amma bizde, ne yazıq ki, bazı vaqıtte baqasıñ, bir qız bala peydalağan. Nereden oldı? Nasıl oldı? Ana-babası yer yarılsa yerge kirecek. Qızı bala peydaladı. Ana-babasınıñ haberi bile yoq. Yolladı oqumağa yüz kilometr, 200 kilometr bir yerge. Haberi bile yoq. Barıp baqmay, ne yaptı, ne. Vaqıt keçti. Qızı birisinen tanışqan, bala oldı. Soñ ne yapa? Tüşünip otura. Ne yapacağımız endi? Nasıl yapacağım? İşte caillik vaqtında böyle yapıla edi. Caillik vaqtında qız bala östürmek o qadar qıyın edi ki, qız balasını küçük olğanda köme ediler. Eñ yahşısı şimdiden öldüreyim da, büyük olğanda bu menim başıma belâ olmasın dep. Öyle yapıp tiri-tiri topraqqa köme ediler. Özlerine köre bir qurtulış yolu sanki tapa ediler. A şimdi ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde dey, Ve izel mev'udetu su'ilet bi eyyi zenbin kutilet. İşte o tiri-tiri topraqqa kömülgen o qızğa Allahu Teala qıyamet künü soracaq, Bi eyyi zenbin kutilet. Anañ-babañ seni ne içün öldürdi? O bala da bilmeyim işte, ana-babasına qarşı bilmeyim deycek işte, ana-babanıñ orada başı dertte olacaq. A şimdi de ne ola? Şimdi de kene o iş işlene başqa usulnen. Amma kene o caillik vaqtını nikâhsız. Bu episi, sayğılı cemaat, qorantalarnıñ dinden, imandan uzaq olğanı içün. Ana-baba öz bala-çağasını İslâm dinine esaslanıp terbiyelemedigi içün. Bala-çağanıñ terbiyecisi televizorlar olğanı içün. Bala-çağanıñ terbiyecisi internet olğanı içün. Bala-çağanıñ terbiyecisi seriallar olğanı içün bala-çağa bu vaziyette. Sorañız, baqıñız, qaç qoranta öz bala-çağasını toplayıp, künde, haftada, ayda bir kere böyle añlatıp, sohbetler yapılıp, İslâm din boyunca erkek, erkek Nasıl olmaq kerek, qız bala nasıl olmaq kerek? Qaç ana-baba bunı añlata, bildire? Bunı nereden ögrenecek o qız bala? İşte, soqaqtan tışarığa baqıp, özlerine bir insan saylay ve olar kibi yaşamaya başlay, kiyimi, quşamı, yaşay. Ondan soñ ana-babanıñ başı dertte ola. Evlenmegen, nikâhsız bala peyda ola. Bu sebepten sayğı cemaat. Baqıñız, sayğılı, e, güzel, sağlam qoranta demek, güzel, sağlam cemiyet, toplum demek ve sağlam millet demek. Eñ küçük cemiyet bu qorantadır. Başlarında ana-baba vardır. Qorantanıñ reisi, Er-ricalu qavvamuna alen-nisa dep buyura Allahu Teala ayette. Erkekler qadınlar üstünde söz saibidir, qorantanıñ hakimdirler. Olar sözü keçe. Amma bu demek degil, er daim erkekniñ aytqanı olacaq. Yoq. Daima qorantada Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem yapqanı kibi daima añlaşaraq, meşveretnen, istişarenen yürüyecek bu qoranta müessisesi. Ancaq bu vaqıtte bir qoranta bahtlı olur. İnsanlar bir-birleriniñ fikirlerine ürmet ve sayğı Bu da neden çıqa, sayğılı cemaat? Nereden, ne vaqıt böyle olur? Eger eki insan da özüniñ yerini bilse, dindeki yerini bilse. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem erkekniñ de, qadınnıñ da yerini pek çoq hadislerde añlata. Quran-ı Kerimniñ bir ayetinde Allahu Teala dey ki, Hunna libasun lekum ve entum libasun lehunna. Onlar siziñ içün örtüdir, örtülerdir, urbalardır, elbisedir. Sizler de olar içün örtüsiñiz, dep buyura Allahu Teala. Yani erkekler qadınlar içün bir örtü, urba, qadınlar da erkekler içün bir örtü. Bir-birleriniñ eksiklerini, qusurlarını örterler, araştırmazlar. Nikâhtan evvel eki yaş, em erkek, em qız, bir-birleriniñ güzel tarafını köreler daima. Böyle aş pişirdi, böyle bahşış yaptı, böyle dedi, böyle yaptı dep daima bir-biriniñ güzel tarafını köreler. Amma nikâhtan soñ bir-birleriniñ eksik taraflarını körmeye başlaylar. Onıñ içün daima nasıl ki nikâhtan evvel eki yaş bir-biriniñ güzel, hayırlı taraflarını köre ediler, ömür boyu er şey güzel taraftan baqmaq kerek, güzel körmek kerek. Güzel kören güzel düşünür. Güzel düşüngen bu hayattan lezzet alır, hayatın tadını alır. Amma daima bir şeyi yaman körgen şey o insanıñ bu hayatı çekilmez. Bu sebepten bu nikâhnen, bir nikâhnen insanlar sözleşe, añlaşa, bir yastıqnen ömür süre, ömrüniñ soñuna qadar olar niyetlenmek kerek. Ölünceye qadar beraber endi yaşaycam. Böyle bir niyetnen qoranta qurulmalı. Yoqsa yaşayıp baqayım da, yarın öbür kün begenmesem, böyle niyetnen olmaz. Bu nikâh doğru nikâh degil. Ve evlenmekten maqsat çoğarmaqtır, sayğılı cemaat. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem, Evleniñiz, çoğarıñız, çünki men siziñ çoqluğıñıznen, o bir peyğamberlerin yanında çoqluğıñıznen maqtanacam, dey. Rızıqnı bergen Alla. Bizim eskiden halqımız daa güzel yaşamay edi, amma balaları daa çoq edi. Amma şimdi aşı, suyu bar, amma balaları daa az. Bir balanı baqqan eki balanı baqıp olur, eki balanı baqqan dört balanı da baqar. Allahu Teala ananıñ qarnında rızıqnı bere, bala doğur-doğmaz süt bere, onı insan özü yapmay. İnsandan areket, Allahu Teala bere. Ve soñ olaraq, elbette ki, bizler, erkekler olaraq, bu camide erkekler olğanı içün onı yapayım, daima, daima biz bekleyik ki, qadınlardan, kelinlerden yahşılıq, daima, erkek daima özüni böyle haqlı dep saya, men er vaqıt doğruyım, apayım qabaatlı, o şey, daima menim sözüm keçmek kerek, men küçlüyim, men. Amma Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine baqsaq, öyle degil. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem pek çoq hadislerinde qadınlarğa güzel davranmamıznı, olarğa güzel areketlerde bulunmamıznı istey. Ve siziñ eñ hayırlıñız, qadınlarına, apaylarına güzel davranğan, olarnen güzel güzel keçingen, tatlı söz söylegen, atta olarğa öz elinden aşatqanlarnı pek maqtay Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem. Aş aşağanda, özü de aşap ola, amma öz elinden alıp aşatqan. Pek maqtay böyle insannı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu aradaki sevgi, muabbettir. İşte, sayğılı cemaat, bizler burada çoqusı insan, erkekler, işte babalar ya da dedeler. Biz öz torunlarımıza, öz balalarımıza añlatmaq kerekik. Qız balanıñ İslâmiyetteki yerini, ya özümiz añlatacamız, ya da añlatqan birisini sebepçi yapıp añlatmaq. Şimdi köremiz biz nasıl nikâhlar keçe, köremiz biz nikâhqa nasıl keleler insanlar, nasıl giyim quşamda. Bu musulmana yaraşqan bir şey degildir. Nikâh bir ibadettir. Nasıl ki namaz, oraza, bular, nikâh da bir ibadettir. Allahnıñ emrini yerine ketiresiñ sen. Yapsañ sevap qazanasıñ, yapmasañ günah qazanasıñ. Sevap qazandırğan er şey de ibadettir. Allahu Teala cümlemize Evlenip olamağanlarğa eñ qısqa vaqıtte Allahu Teala hayırlı evlilikler nasip eylesin. Evli olanlarğa da ömrüniñ soñuna qadar bir nikâhnen yaşamaya Allahu Teala nasip eylesin. Halqımıznıñ çoqarıp, Vetanımızın, bizim halqımıznen Qırımnı doldurmaya Allahu Teala nasip eylesin. Amin, ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.